Allin p'unchay runamasiy imaynalla kasaykichik walejyachu cosa pacha. Tinkunakunchik watejmanta khuska ñawirinapaj Diospaj qhelqasqanta maychus apasawanchik sapa día devoción matutinanchikta ñawiriyta icharí? Ajina kachun kunan día niwanchik Sinchita sayaspa munaypi niwanchej. Chaypajtaj invitayki kunan día kicharinata Diospaj qhelqasqanta. Tawa yachaykunasta, k'amikunasta apóstol Pablo apamuwanchej sapa ujninchejpaj. Chaypajtaj invitayki mask'anaykita kay ñaupa carta Corintioman 16 chantapis 13 14 chijllasqa nin ajinata. Ama sayakuspa Diosmanta mañakuychej sinchita sayaspa creeyniykichejpi wapu kaychej, chantapis kallpachakuspa tukuy ruwakuychej munakuywan ruwakuychej nispa. Arí munasqa khuyamasi, maychus niwanchej apóstol Pabloqa primero qankunaqa sayanaykichej tiyan sinchita nispa icharí ama qankunaqa kayman janqayman batikuychejchu manchayrí qankunaqa Diosninchejmanta mañakuychej sapa día. Noqanchej velanachej tiyan oracionpi sapa día. Satanás munan tukuy creyentekunata runamasista apay juchaman urmachiy munaspa. Chaypajtaj qankunaqa primero oranaykichej tiyan chaypi sayaspa sinchita nispa. Jinataj nillawanchejtaj sinchita sayaychis creesqaykichejpi. Noqanchej creenchej Diosninchej Tatapi icharí? Chay creesqanchejpi sinchita sayana tiyan. Jamonqa tukuy clase wayras kayman janqayman, urmachis nisonqa munasqa khuyamasi waj creenciaswan. Pero qan sinchi sayanayki tiyan pichus kasan Diosniyki Tatapi, maychus kasan doctrinasniyki, maychus kasan chay chunka mandamientosniyki. Chaypi sayana tiyan cheqanta sinchita. Chantapis nillawanchejtaj qankunaqa wapu kaychej. Arí, noqanchejta wajllawasanchej, maychus kay machuyayninchejpi icharí sumajta noqanchej kallpachakuspa noqanchej rinata ñaupajman. Por último niwanchej kay tawa yachayqa kallpachakuspa. Mana faltanmanchu karqa kallpa icharí, kallpaqa mana jamunchu noqanchejmanta. Runas kanchej, aychamanta ruwasqa kanchej, pecadumanta, juchamanta. Chayrayku kallpaqa jamun Jesucristomanta. Sapa día mañakuy kallpata, pay qosonqa, jinapitaj noqanchej kay kawsaypi apasun allin kusikuyta kawsayta. Chay yachay kunan diapaj, tukuy ima ruwasqaykipis ruwakuna tiyan munaywan. Chay sinchi munaywan niwanchej, ama qonqaychu kay principiota, kay yachayta kunan día munasqa khuyamasi. K'ayakama.